Dua mada nomuni vakamacala mai. Dua ga nomuni vosa lailai. No, I think we can communicate. The guest and we'll leave these two behind in this presentation, but Na cagi nanoa, rauta toka na 11 na kaloko sa tekivu me tarai keimami mai na cagi. Au tiko e noqu vale, kevaka beka o na raica na koronivuli, e dua na vakacaca vinaka sa toka kina na gauna qo. Au toka noqu vale, rauta na 11, sa lutu mai na cagi mai cake, vaka me lako mai na yasana qo. Sa na beka i, me tukuna ya, mai na north, e? Na ceva, e? Ia, me lako mai na ceva. E lutu ga mai delana na cagi, lutu sobu ga mai na kaukauwa ni cagi qo, e viviga vakadua na neitou hall. E cavuta cake na kena lalaga, e viviga qai vukataka cake. Vukataka cake mai na kena veiyawaki beka na vanua e vukataki mai kina, e via rauta beka e 100 na mita. 100 na mita na kena vukataki mai. Sivita mai e rua neitou vale vunibalavu. Tau i ra sa qai vukataki cake dua na neitou vale. Ovataka sara ni veikau. Ya na rauta toka na gauna ya. 11, half past, 11, veimama ni 11, veimama ni 11, 12. Oti ya sa mai draki, sa mai siga vinaka tale yani. A sa kabasu tu kina neitou hall, levu na vakacaca sa cakava neitou koronivuli. Kabasu tale kina neitou poti ni vale. Na kena toso mai e kaukauwa, e dua sara na kena kaukauwa, e via, o kila sa me na baci sa kena tu mai category 4, category 4, e? Ia na via koya sara ga na kaukauwa ni cagi ko labati keimami na siga nanoa. Keimami sa lako kece na evacuation center o ira na qasenivuli. Era sa kau kece mada i cake. Na vale tale ga era yavalati na gauna ko lako mai kina na kaukauwa ni cagi qo. Drodro tale tu ga neitou library ga sa qai ra curu kina ko rau na veiwatini rau se vota koronivuli. O keirau toka ga noqu vale. Au sarava toka gona na kaukauwa ni kena lako mai na cagi ya. Via oti toka na, oti tale tu beka dua na aua. Na liwa mai na mata ni cagi. Sa lai toka tale mai ra qo na cagi ya. Sa lako mai na buka levu i ra. Sa kuvu mai na waitui, au tukuna sara vei neitou lewe ni vale. Ei, na draki qo vaka sa oti tale na mata ni siga, sa lako tale tiko mai qo na, vaka dua tale na mata ni cagi, sa lako tale mai ra qo. E kuvu mai, e vaka e toso mai na covulaca na ka e lako mai ya. Koya qo ko sa qai basuka vakadua mai na yasa ni neitou koronivuli qo, na koya na neitou classroom ko se vo toka na kena varada qo, qai cega cake i cake. Sa qai, e kaukauwa sara koya. Vaka me toka vuki. E kani ke, e tarai keimami na toka vuki levu. Koya keitou raica mai na neitou neighbor, na nona vale sa tekivu me kabasu. Kabasu na kena lalaga, vukavukataki na kena yaya. Sa raica tale ga na walivaliva tale ga sa tekivu me sa lutu sobu i ra. Ya me ga na kena kaukauwa ke dau ni vakamacalataka. Au sa qai raica vakadua matai ni dua na cagi sa kaukauwa sara ga. Vakatautauvata vata kei na keni, na keni e sega soti ni, e lekaleka, e sega soti ni balavu na kena, e sega soti ni levu na kena vakacaca. Me vakatautauvata vata kei koya qo. Koya qo sa bau kaukauwa, balavu, qai liwa mai varua. Matai lako mai yasana qo, tarai mada mai cegu lailai sa qai lai cabe tale mai vaqo e waitui. E sega ni tarai keitou na oloka. Na vale.